Kardo Nilimonjerong Pipi Piniberta Arjuponita. APHL Sia Song Pen ni Thoma Farman Hunger Strike Kang Nipon. Jakhongponi phai thongkep arni APHL Sia Song Pen ni Thoma Farman Jakhongponi phai thongkep rai si la pen pai ni phai si arni an Hunger Strike mate choche junje pen kache song ajai me Kecheng si Don Bosco Higher Secondary School Rongkhelan along ing Nipon bangso kache song ponang kok atheke Indian Constitution along ketok da Article 244A ateng pen autonomous selambek nangji para tu sa para ateng 6 schedule arlo election aron selam nangji 125 amendment Parlopon pe pulote pachun nangni panchayat aron pen Karbi Anglong autonomous council election pedo nangni Mos 2021 clause 2.3 lapen 2.9 paprai nangji lason thak si kado kabe son krege thom aparman kache song pedopon tang de alang li tumpen kanije pon alam thele ang ton pen arjuponik sina ni dak an kache pangchir pen hunger strike ke do ia theke ningkan phokep na soselo constitutional ong ketok ilitom phan autonomous state nang PG pulo under article 244A ilitom Karbi Anglong phan lapen dimahasao phan sita non anta ilitom hanang piperet la pot sini tum dak an kechapang chir pen nilitung hunger strike kedo APHL sia tu anur ka preka tu ali APHL CB nong tu phang phung tu bang ali nitung dak hunger strike doji puga che sikke pini penap la penap dik thomkep rai si la pen agos isiarni ladak ke doji phansi dak rong ni hang phomyong te dak ho rongkhelan dak Catholic Church Athengno ladak akang bura penta rong asar penta nitung permission and edlo do tame pula athemanon ke school tave Don Bosco te bokhet do sitala tum school ave school ke non ni baga pisi ing puji la si school kang pu pen lo te nitum dak do delo pula la si SP bang e kroilo pu ama DC bang kroi krede pu karjulong DC ke komat lo lagi nang lituman da chini lu Omor Singh Tisubu binong DC ke alang li ning ke hang ban siala apisu mang claim ye mati di netum DC pulo te abinong ke netung ke loteng ban si claim de ti he ing tangra ne pisu ke pualing ne penan ke pualing po bang ne tu claim sita non Karbi Anglong la son nang je plang tang lo la si la bange ha aning hang lo la bange nitum na pudun de ha pualing puana sita nitum bangke dak hunger strike ke dolo autonomous state ke long ve gia phan la pen ison bangke pharo isira ing koira pho constitution kelar constitution amendment hala daketok ilitum Karbi Anglong Autonomous Council la pen kado kove Autonomous Council 6 schedule pen kedo Autonomous Council an Ponchayat Ateng Papisun Tugi pusi haladak 125th Amendment along Kipudo la sini tum ke kroi kri lake Papisun long le 6 schedule ke the pik lake ing tui pik lake Ponchayat pen pang barlo te thang da chupodun de 6 schedule long ke la posi 6 schedule phan kapisun bangke netum kroi kri la pen nilitum aprang parliamentary committee anon sorma kewang hota nilitum cingkidun lo tapi dun lo nilitum poncat methanga poncat do halake article 243D constitutional ke tok do by whatever name called amen a link nang tum putame la bangke amen a link tame nang tum ke do kopya panchayat loma hala leche pe do nun busi article 243D along ke tok do la si nilitum pudun lo la pen non danitum la si kadiman lo nilitum karbiatum phan ke servan kep do vek nang ji la ke ilitum panchayat lo
kukia dom hange tul sung wai sa pu do la pe dovek nang ji di masa hange raji nai so kho pu dovek nang ji rengma hange injang tiruvunyu song sadven pu dovek nang ji la pen ke boro hange gamiaria fad pu dovek nang ji la pen ke sondolang VGR alam lo la pen ke autonomous state ke la longwek nang ji la ke nitum pulo la pen 125 alam ta nitum pulo la pen dak alam benar long nitum kado weta tok et lo la kado we ke nitum kadiman lo APHLC pen la pen APHLC pen pindige an ke chuchi pen si nilitum dak claim lo la pen ke nilitum motrok arni aku meeting do thuyilang nilitum seminar do thuyilang six schedule lapen autonomous state aputhak lapen ke ako agos pai inkoyar ni nilitum dag rally do thuilang nono makke rat atom hanitum hang o ingtum te athema kheti claim nangji sai tiki nangji soke e tangwang welang la si soke e papetang da sinang kheti ke claim ke lage bang botor ating man si ili claim nangji botor ke itum hanang hong dundi la potsi nil itum program akit heke APHLC itum no mat ke en edet lo la pen non ke en pu Madhuram terang arong ke ong dong PMA YGI hemso kikim patang pi pedet adim MSC pen kahomridam ना खाऊंगा ना खाने दूंगा सबका साथ सबका विकास सबका प्रयास काइके आमार कानिंग जेवेर स्लोगान नन के दोबम बीजेपी आ सरकार आतुम बनता की दोकेलाक आफान के पानों पी PMA YGI हेमसो किकिम पी पतांग तेसी बिक्रम क्रुमसी ठेकपनलों लाखाइन करपली देवपानी MSC कॉन्स्टिट्यूएंसी के पारलो मधुराम तरंग आरोंग आलोंग की दोकेलाक आरात आफान पानों PC PMA YG 2021-22 Ahem so penang an arat atum longdun rintilo lapen alang litum sitami aning aronglo bontai sining dok meme alam abangke ningka nisi so se pleng det aphi PMA YG ahem so ki kim kerang patang pi pedet ajok nam piason kimanta dolo lapen ajahak ahem so ke tingkawe anghap kawe arpong kasemar anta asai kesa oyajok PMA YG beneficiary atum pen ningkang samse chepaklang pon Madhuram terang arong along PMA YG hemso kikimpon kapatangte kedo contractor Sivoram Rongpi modon teron atum aphan local MSC Sorbon Kumar Telenga sodak pen hemso kikim kepatang edji aphan hukum pithu birta kiribdunlong atengke Deopani constituency arlo hemso kikim kerang kapatang ponpe adim along an kahumridam along local MSC Sorbon Kumar Telenga VDC chairperson Elis Teronpi gram sevok Raju Ronghang lapen arisang huatumpen adimaklong an humridam si jekloi Johnny Angbong patang pon popusi contractor atumpen apor johang dunlu kedam tang jakhong poni phain kora sirkep arni ajo apor arve ki thepar pik ajok lang lokso lapen samilangso ara towar kedam kewang kisung kachetong ponnang Lakha kripli korkanthi constituency ke parlo langlok so lapen samilang so kacheleng atowarpi ajo apor arve ki jangke thepar pik ajo langlok so lapen samilang so ara towar ke dam ke bang akisung chetong na lason si ke ongdung atowarpi longle kangrai ke dokok ajok sai jok je di phulapen dong mukak an ke dam ahem konglok mati bas katiwar atum lapen passenger atum घंटा के थमसो से लंगले कांगराय आंगन कुपेन आंगन वारसी लाबांसो फिटसी तोवार का चेलेंग पन थुलोंग लोपुसी बेरता रिबदुनलोंग पिनपुर में लांगलोक्सो आरा दातुम के नॉन चोटले तोवार काहेंग नो आकिसुंग का चेतोंग चोटकाली बोंता लाआन आंगबोंग पेन नॉन आंता तोवार काहेंग नो किसुंग चेतोंग नांग बोमलांग Aphong langlokso ahabar aratatum aphan Karbi Anglong Autonomous Council Sahiyam Dr. Tuliram Ronghang lapen MLA Dorsing Ronghang lapen local MSC mate Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tiswatum ahin pen kachi chak tekang alam chakdo Meilang lapen towar mesen kasemar PG alam the aputhak nonpuan ta labangso alam chak papleng pipe Radatum ningke thepensi dobomla bonta towar kasimar PG kalisi arlongso thokpa chompajam anta arve kejang aphong tin longlor ke pontot si inghan atowar keman thuloputa haladak aratatum pen ningjepon Lasilang lokso samilangso aratatum mesen atowar chilengdun longji longleki mo aporsi chinipu Samilangso pen longba morning ti Karbi Anglong News